Ekitabo kya Yobu eshuura ya 13. Reeba, eriisho ryangye rikareeba ebyo byona, n'okutu kwangye kwabihurira naabimanya. Ebi murikumanya naanye nimbimanya, timwine ki murikunkiza. Buzima nkaayenzire kugamba n'Ow'obushoboorozi bwona, kandi n'okwetonganira ahari Ruhanga. Imwe ahabwanyu muri abanguzi b'ebishuba, mwena muri abafumu abataine mutambo. Nkaabaasibwa ki, muhunamira kimwe, obwo nibwo mwakuba ab'obwengye. Mbwenu muhurire ebi ndikufa. Mutegye amatu ebi ndikwetonganira. Nimwenda kutonganirira Ruhanga nimubeiha, kandi nimuryarya ahabwe? Nimwija kugwera orubaju rwe? Nimwenda kurwanirira Ruhanga? Mbwenu ku yaakubacaaka bikabagyendera gye, Nimubaasa kumuryarya nk'oku omuntu aryarya mugyenzi we? Buzimazima aryabahana, ku murigira orubaju oru mwagwera bwesherekye. Ekitiinisa kye tikiribaitsa obwoba, n'okutiinisa kwe kukabagwaho? Ebigambo ebi murikuhamya n'enfumu eziri nk'eiju, ebi murikwerinza ni nk'eibumba. Nimuhuname ngambe, ekirambeho kimbeho. Nobu byakuba bita, niinyija kwoga amagara. Nobu araanyite, tiinyine gandi matsiko, ndyayetonganira omu maisho ge niinyoreka ebi naakozire. Ekyo nakyo kiryambeera okujunwa, ahabw'okuba tihariho otatiina Ruhanga orihika omu maisho ge. Mute omutima aha bigambo byangye, mutegye amatu ebi ndikubagambira. Reeba, mperize kuteekateeka ebi ndaayetonganire, nimmanya ku ndikwija kusingwa orubanja. Oraatongane naanye n'oha? Ahabw'okuba kwakureebeka nkahunama nfa. Onyikirize ebintu bibiri byonka, obwo nibwo ntarikwija kukweshereka. Onyiheho omukono gwawe gunze hare, kandi okutiinisa kwawe kurekye kunyitsa obwoba. Bwanyima onyete, nkwetabe. Nari shi onyikirize ngambe, naiwe ongarukyemu. Ebicumuro byangye n'ebibi byangye ni bingahi? Manyisa okushiisha kwangye n'ekibi kyangye. Ahabw'enki noonyima amaisho, okanteekateekaho nk'omuzigu waawe? Nooyenda kutiinisa eibabi erikutwarira omuyaga n'okuhiiga ebishushunga ebyomire? Ahabw'okuba nompandiikaho ebirikushaarira, ongaruraho ebibi by'omu butsigazi bwangye, otaire ebigyere byangye omu nkomo, waagumya amaisho aha mihanda yangye yoona, ebigyere byangye waabiteeraho obugarukiro. Omuntu weena ahwaho nk'ekintu ekijunzire, nk'ekijwaro ekiriirwe ebiyenje.